Bonzour mo bann kamarad Langleter. Zordi mo'nn vinn ver zot pou mo fet mo 65 an aniverser, zot kone. Zot osi zot inn ladan. Zot osi zot inn donn mwa zot valer. Zot osi zot inn donn mwa tou seki bizin pou mo ariv ziska la. E ki zordi nou bizin felisit le Festival Open Air de l'Angleterre, ki'nn donn mwa lokazion pou mo vinn ver zot, pou mo dir zot mersi. Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li pou li kriye, "Ayo, krab pes mo ledwa." Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li pou li kriye, "Ayo, krab pes mo ledwa." Repran mo mari ale, repran mo mari ale, anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li fer pou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Lontan ler nou pou al dormi, li ti dir mwa vini dan mo gro lagel. Aster ler mo mont lor lili, li nek a mwa, "Come here, my love, my darling." Lontan ler li pou al travay, so dite biro, pi so kidou li ti ale. Aster toule gramatin, pou so breakfast, bacon and egg li rode. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li pe fou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Roule! Kote li, dir papa. Eski zot la? Eski zot la? Eski zot la? Ou le gagn malad latet, ou nek dir li rakont inpe so zistwar. Ala li pou koz manti, pou montre ou ki vremem li se enn gran nwar. Enn swar ler li ti lor gard, li touy enn Arab ar so piti lor barble. Abe li a dir ou koumsa li'nn touy one and a half Arabia sa swar la. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, anvoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo